mahita saluhutna ruas ni huria manami nanami lain yang prosesi mata pangulan agok tiki dohot akayana kota neng marguru malua jongjong mahita saluhutna. Dihamuna amanami dohot inanami dohot sudiruas ni huria tapuk kama parsob bauta tu debata taparadi marohatta maredde mahita. Marhite-hite guardi de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di purbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin.
songonoddo hatani Tuhan Jahuba, manangise na mamilihon hamauliateon, ido na pasangap au, jala mabahid dalan, asa hupatuduhot tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadiaan mi, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiay, jala ringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huperhasya kami akka ari-ari ningulu nami napodoki, say pamasuk mahami Tuhan uluan saliling-lilingna. Pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Pangihok kamuma patik di debata, patik na perjulu sahat tu patik na paupaton. Patik perjulu audo jahuba debatam ninna debatatta dan jadi marakup mahu bahenommu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaommu jaladang jadi sumanommu marang ahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toro ni tano yang go tungga besi sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna aihona uhumna do sogot akan namar sineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomari maulah hamu nasa siulaommu. Halayanggo ari papituhoni hari paradianan ni jahuba debatam doi. Dan jadi homangulanggo dinasadari manang anak mupe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namagebati hutam. Ai di naonomari do di toppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata jahuba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ima sahatna atong rak mahita mangidugugu tu debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami mangulahon nahu partu patikmi. Amin. Mari dehita.
terima dosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pergugu naso hatu dosan jala amanami, hujau hami do guarmu na beriai, alana tergugut hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dah hamion, o Tuhan Yesus Kristus anak di debata naga bijolma alani hami, namate jala nahehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihok kami. Asima roham di hami, saya patok tong madi hami roha hamolau teo tuho. Otot di purbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa merlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Odo parhitian ni asini roha, saya unang tulak kami, saya tangihom mahami, o ali debata ama, anak dohot di purbadia. Amin. Baga-baga di mata taringot tu hasisaan di dosata. Roma hamu tu au asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuk sura raradu samuna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas domuse. Hasangapun ma di debatana di gijang. Paret de mahita. Pajahama turpuk epistel di mingguta sadarion tersurat di Markus biddu 12 ayat 41 rodi ayat 44. Pajahama marresponsuria taringot durung-durung ni boru-boru nama balu. Nahudul do ibana todok kopoti parasian gabi dibereng ma pabahen ni halak maddabuhon hepeng na tupodi. Jadi torop do namora na maddabuhon na gudang. Gabi di jauh Yesus masih sianai ninna mamadok nasida. Situtudo hatakot tuhamu. Umodang do na didabuhon ni nama balu na pokusan tu bagasan poti parasiani asa saluhut akana maddabuhoni. Ido sahatna
Martua doakana tu mangion hata ni di bata jalana upeopsa. Amin. Marede mahita. Tidakon ma haporsiaw tai songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahitamat do au porsea ide mata jahuba ido ama pargugu naso hatudusan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ide mata jahuba naso sadai gimana dinubuhon di si Maria ya gede-gedean siatur di Probadia adorang so kabubuhan ido tu hatta atu maun nabernit di pangumuman ni silatus nama tarpaja lo ibana di hao pinor silak na tua nua toru lung ditano na bulak pawuru di arek patuluhon nama naik tu surgo lau udut tu siamun di bata jahuba amanai parguguna so hatudusani di sima ibana pai maulat so tulano on manguhumi halak nama ngulu dohot amate hau porsea iton di Purbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot di hasesaan dosa mula mangulu sebut daging ni halak naum mate dohot di hangguan sora sudah amin. Horas madihita saluhuna tabigi majolo titing di minggu sadarion ima minggu paonopon dong Trinitatis topik ni minggu ta hadaulaton dohot pelean tu debata ibadah dan persembahan kepada Tuhan titing nama ragam dak danak nasorang dari hari Rabu tanggal 15 Juli 2020 di basa-basa hotu hatado sadada danak boru di keluarga niamata pohan tubuh ninata de boru sibarani sian jalan Tengkubei perumahan sinar utama residen C 14 sektor pengayoman sehat do dak danak nasorangi dohot natorasna titing berbagas titing perjolo naing majalo paso-paso perbagason ma panguli gumanto Julister Gultom anak niamata J Gultom tubuh ninata haboru simajutak sian jalan Kalijati simpang 3 sektor Wonorejo Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru dohot orwana Deni Astuti Sihite
Borunia Mata R. Sihite, Tubuni Nata D. Boru Sihobing, Sian Jalan Simpati, nomor 50, sektor Wonorejo, Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Majalo Pasu-Pasu Perbagason di hari Senin tanggal 27 Juli 2020 di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Konseling pernikahan di hari Sabtu tanggal 25 Juli 2020 di konsistori masuk pukul 10 Manogot. Titing Perjolo, naing Majalo Pasu-Pasu Perbagason ma Pangoli, Rizky Arianto Napitupulu, anak Niamata Jongga M Napitupulu, Tubuninata Donna Borusi Majutak, Sian Jalan Mangga Gang Rejok Pematang Siantar, Huria HKBP Pardamaian, Resort Pardamaian Pematang Siantar. Dohot Oroana Eva Yohana Boru Manurung, Boru Niamata P Manurung, Tubuninata P Boru Sitijak Nahinan, Sian Jalan Ikhlas Gang Damai Antariko, sektor Pengayoman, Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Majalo Pasu-Pasu Perdongan Saripeon di hari Rabu tanggal 5 Agustus 2020 di HKBP Pardamaian, Resort Pardamaian Pematang Siantar. Suara Koinonia, maka tidakkon haporseaon di Minggu Sadarion tanggal 10 sia Juli 2020 di Patupado, maka tidakkon haporseaon tuanak dohot boru ni huriaon nama dohoti parguruon tahun ajaran 2010 sia 2020 torop nasida ono pulusia halak bawah 25 halak boru 44 halak jala dong harwar permingguan anon mangulon masa tokin diuduti mamuse tu perpadanan nabadia natoras dohot akka yana kota. Paduahon perpadanan ulaun nabadia. Nah dari Sabtu tanggal 10 Juli 2020 nunga majalo ulaun nabadia inata Elvina Boru Nahampun Sian Jalan D5 Gang D5 12 nomor 5 sektor Arengka Indah di Rumah Sakit Awal Bros. Tuhamuna manamina nami taida majadwal di permingguan alama muka di hari Minggu gabe opat tali mahita masuk tapai huti hukma tabereng ma diwartai jala di sektor tabe mahita marminggu. Suara Diakonia, undangan rapot Dewan Diakonia dohot seksi-seksi di hari Senin tanggal 20 Juli 2020 di Patupado rapot Dewan Diakonia rap dohot seksi-seksi maringanan di konsistori masuk pukul 5 Botari. Tabuamma di Tangyangta ruas ni Huriaon nadi bagasan Parsahiton Ima Sahit Menahun amata M butar-butar sian sektor Arengka Indah inata nyonya situa insinyur MH Situmorang R Boru Simatupang sian sektor Labu Baru Ojahan Siahaan sian Pintu Angin Suka Terus di Siregar sian sektor Wonorejo Nyonya Tambunan ER Boru Merpaung sian sektor Padang Bulat Tolu Tirani Boru Sidabutar sian sektor Rintis Jemaya Parlin Siagian sian sektor Padang Bulat 2 Elvia Boru Nahampun sian sektor Arengka Indah. Nah di bagasan perawatan Nyonya Pesi Majutak R Boru Silitonga sian sektor pesisir Rumbai, Insinyur R Pasaribu sektor Arengka Indah, Situa M Boru Simajutak sektor Labu Baru, A Siahaan Sarjana Hukum Opurahel sektor Kompleks Gubernur, Insinyur A Siaturi sektor Kompleks Gubernur, Dohot E Siahaan sektor Padang Bulan Sada. Songoni matiting namasa di tonga-tongani huriata mauliate ma dituhatta.
Tapuji matu hatta maredde mahita. Damena sumurung sian saluhu nasaroha, imana mangaramoti akka ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus, hatani dibata nagabit trupu jamita, di minggu tasadarion, di las nirohata, di nabuyak kayana kota naung marguru na hampir sataonon jala di bagasan tikion boina sida makatidako kaporseonna ima siana tersurat di 5 Musa bidu saplono memukasian ayat 10 tolu sahat tu ayat 10 pitu alai hujahahamima di bahasa Indonesia songonom madidok disi. Hari raya Pondok Daun haruslah kau rayakan 7 hari lamanya. Apabila engkau selesai mengumpulkan hasil tempat pengirikanmu dan tempat pemerasanmu, haruslah engkau bersukaria pada hari rayamu itu. Engkau ini dan anakmu laki-laki serta anakmu perempuan, hambamu laki-laki dan hambamu perempuan, dan orang Lewi, orang asing, anak yatim dan janda yang di dalam tempatmu. 7 hari lamanya harus engkau mengadakan perayaan bagi Tuhan Allahmu di tempat yang akan dipilih Tuhan, sebab Tuhan Allahmu akan memberkati engkau dalam segala hasil tanahmu dan dalam segala usahamu, sehingga engkau dapat bersukaria dengan sungguh-sungguh. 3 kali setahun setiap orang laki-laki di antaramu harus menghadap hadirat Tuhan Allahmu ke tempat yang akan dipilihnya, yakni pada hari raya roti tidak beragi, pada hari raya 7 minggu, dan pada hari raya Pondok Daun. Janganlah ia menghadap hadirat Tuhan dengan tangan hampa, tetapi masing-masing dengan sekedar persembahan sesuai dengan berkat yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Sampai di sana pembacaan firman Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang diberkati oleh Tuhan Yesus. Di kalangan kaum Yahudi ada 3 hari raya yang harus mereka rayakan setiap tahunnya. Hari raya yang pertama yaitu hari raya Paskah, mengingat bagaimana Tuhan membawa mereka keluar dari tanah Mesir. 430 tahun mereka di sana sebagai pendatang, bahkan sebagai hamba daripada bangsa Mesir.
Mereka harus memperingatinya setiap tahun dengan makan roti yang tidak bergaram. Dan yang kedua, pesta atau hari raya panen, di mana selama 7 minggu mereka harus merayakan, bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan, di mana Tuhan memberkati segala pekerjaan mereka, segala aktivitas mereka membawa hasil dan berkat bagi mereka. Dan yang ketiga, hari raya Pondok Daun yang menjadi khotbah untuk kita pada hari ini, di mana mereka selama 7 hari setelah selesai pesta panen, setelah mereka mengumpulkan segala hasil, segala pekerjaan dan rezeki-rezeki mereka yang diberkati oleh Tuhan, mereka merayakan hari raya Pondok Daun. Manang didok pesta lape-lape dari segala penjuru. Mereka akan datang, mereka akan berkumpul, dan mereka akan membangun kemah-kemah mereka yang terbuat dari daun, yang terbuat dari ranting-ranting. Mereka bukan tidur di hotel, bukan tidur di rumah mereka, bukan tidur di penginapan, tetapi mereka tidur di kemah, di pondok-pondok yang mereka bangun, yang terbuat dari daun-daunan. Itu mengingatkan mereka pada peristiwa selama 40 tahun mereka dalam perjalanan menuju tanah Kanaan. Selama 40 tahun mereka membangun kemah, pindah kemah, bangun kemah, pindah kemah, sebagaimana petunjuk dan arahan daripada Tuhan. Itu setiap tahun harus mereka lakukan. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, Tuhan mengingatkan itu kepada bangsa Israel sebelum mereka tiba di tanah Kanaan, tanah yang mereka tuju. Dan Tuhan mengingatkan tujuan daripada atau makna daripada hari raya atau pesta-pesta peringanan itu, supaya bangsa Israel jangan melupakan bagaimana Tuhan, bagaimana penyertaan Tuhan membawa mereka keluar dari tanah perbudakan, tanah Mesir. Dan sepanjang 40 tahun dalam perjalanan, bagaimana Tuhan memelihara mereka, bagaimana Tuhan mencukupkan segala sesuatu yang mereka perlukan selama perjalanan itu. Jika nanti mereka tiba di tanah perjanjian, tanah Kanaan, tanah yang sangat subur, tanah yang telah diberkati Tuhan, tanah yang berlimpah susu dan madu, tentu mereka di sana menjadi orang-orang yang kaya, orang-orang yang punya, orang-orang yang berduit. Namun kalaupun mereka menjadi orang yang kaya di tempat yang telah dijanjikan oleh Tuhan, tetapi jangan lupa mereka siapa mereka dulu. Sebelum mereka menjadi orang-orang yang kaya, sebelum mereka menjadi orang-orang yang terberkati, sebelum mereka menjadi orang-orang yang terkenal, Tuhan mengingatkan, jangan kamu melupakan bahwa kamu dulu adalah bangsa penumpang, bahwa kamu dulu adalah orang-orang yang diperhamba oleh bangsa Mesir. Harus kamu ingat,
harus kamu renungkan supaya kamu tidak menjadi sombong, supaya kamu tidak menjadi tinggi hati, kalaupun kamu menjadi orang-orang kaya. Tuhan sangat mengingatkan dalam setiap pesta-pesta yang mereka rayakan, khususnya pada pesta Pondok Daun. Sungguh mereka harus menjadi berkat bagi orang-orang yang ada di sekitar mereka, maupun itu anak-anak mereka, maupun itu para hamba-hamba mereka, maupun itu anak yatim piatu, maupun itu para janda-janda, juga kaum Lewi. Artinya, oleh kehadiran mereka, oleh pesta raya mereka, orang-orang yang ada di sekitar mereka pun juga harus ikut bersuka cita, harus ikut merayakan, harus ikut berbahagia, harus ikut memperoleh sesuatu yang menjadi sukacita bagi mereka. Artinya pesta raya mereka bukan hanya menyukacitakan mereka, tetapi juga menyukacitakan orang-orang yang ada di sekeliling mereka, tanpa mengenal sosial ekonomi, sosial pendidikan, ras, golongan, maupun itu bangsa. Siapa saja yang ada di sekitar mereka harus ikut merasakan sukacita itu sebagai buah daripada sukacita mereka. Itu jelas diingatkan oleh Tuhan kepada mereka. Sebagai bangsa yang diberkati oleh Tuhan, harus menjadi berkat di mana mereka merayakan pesta-pesta yang telah diingatkan oleh Tuhan kepada mereka. Dan juga diingatkan juga kepada mereka ketika mereka datang ke hadirat Tuhan, jangan lupa membawa persembahan. Jangan lupa membawa ucapan terima kasih mereka kepada Tuhan. Sebagaimana topik khotbah pada minggu ini, ibadah dan persembahan kepada Tuhan. Mereka diingatkan, jangan melupakan ibadah. Termasuk dalam hari raya itu pun juga harus kelihatan di sana ibadah. Persekutuan dengan Tuhan, pertemuan dengan Tuhan harus sungguh-sungguh nyata di dalam setiap pesta, di dalam setiap kehidupan mereka. Sebab Tuhan telah menjanjikan mereka akan berkumpul, akan beribadah di tempat yang telah Tuhan tentukan. Artinya bukan semena-mena mereka, tetapi di tempat yang dipilih oleh Tuhan. Mereka harus beribadah, mereka harus datang dari tempat mereka masing-masing, supaya mereka memberikan persembahan untuk Tuhan sebagai ucapan syukur mereka atas karunia, atas berkat Tuhan, atas rezeki yang telah Tuhan berikan kepada mereka. Dimanapun mereka harus datang, harus sujud, harus beribadah dengan tulus dan ikhlas di hadapan Tuhan, serta membawa persembahan mereka kepada Tuhan. Jangan datang menghadap Tuhan dengan tangan hampa. Jangan datang, jangan beribadah kepada Tuhan dengan tangan yang hampa. Karena memang ibadah tidak terpisahkan dari persembahan. Ibadah, jika kita lihat pengertiannya adalah sujud
taat, merendahkan diri di hadapan orang yang lebih terhormat, yang lebih mulia. Persembahan, asal kata sembah, kita tahu bagaimana sifat yang menyembah. Merendahkan diri, tahu kedudukan kita. Kita berhadapan dengan raja, dengan yang mulia, dengan yang terhormat. Bagaimana kita datang memberikan sesuatu bagi orang-orang yang terhormat. Bagi orang Batak, bagaimana orang Batak menghampiri manomu-nomu, hula-hulana. Selalu diingatkan begini, dengan tangannya sujud menyembah. Kenapa? Karena itu hula-hula dianggap lebih tinggi, lebih terhormat daripada dirinya. Walaupun dia sebagai seorang pejabat, pengusaha sukses, orang kaya, orang pintar, tetapi ketika berhadapan dengan hula-hulanya, dia harus merendah. Dia harus sungguh dengan hormat. Lau manomu-nomu hula-hula naik. Dan segala sesuatu yang mau diberikan kepada hula-hulanya pun pasti dipilih yang terbaik. Pasti dipilih jambar yang terbaik. Begitu juga kita menghadap Tuhan. Ketika kita datang, ketika beribadah kepada Tuhan, kita tahu siapa yang akan kita hadapi. Siapa yang akan kita sembah. Diingatkan bahwa Tuhan yang akan mereka sembah. Dan mereka akan membawa persembahan mereka kepada Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, yang memberikan napas kehidupan, yang telah memberkati mereka dalam setiap kehidupan, setiap pekerjaan mereka. Tentu mereka harus memilih persembahan mereka yang terbaik untuk Tuhan, bukan persembahan asal-asalan, dan bukan persembahan tanpa dimotivasi pemahaman Tuhan yang menjadi alamat daripada persembahan itu. Tentu jika demikian akan sia-sia. Kita lihat dalam ibadah, dalam persembahan Kain dan Habil. Kain merasa bahwa ibadah, bahwa persembahan itu asal dia bawa, asal dia hadir, tanpa mengenal, tanpa tahu, tanpa mempercayai bahwa alamat daripada persembahannya itu adalah Tuhan yang menciptakan dia, yang memberkati dia dalam pertaniannya. Tapi Habil beda dengan abangnya Kain. Habil sungguh-sungguh dia tahu dan percaya bahwa persembahan saya ini bukan untuk bapak saya Adam, bukan untuk mama saya Hawa, tetapi persembahan saya ini adalah untuk Tuhan yang telah memberikan napas kehidupan, yang telah memberkati domba-domba saya. Sehingga Habil memilih ternaknya yang paling baik, yang paling bagus. Firman Tuhan mengatakan, Tuhan tidak mengendahkan persembahan Kain yang asal-asalan. Tapi Tuhan sangat senang menerima persembahan daripada Habil yang dipersembahkan dengan benar, taat, dan tahu benar alamat daripada persembahannya itu. Hamu kedungan molo bangsa Israel di paingot di bagasa trupukon. Asa gabe bangsa nama lo madok mauliate. Asa gabe bangsa nama lo mamuji doho pasangap kuarni di bata. Totu
dak tu bangsa Israel, dak tu halak Yahudi, nani uluhon ni si Musa be turpukon. Alai turpuhon, hataon, jamitaon di alamat tomanuaik tuau. Di alamat tomanuaik tu hita na pungu di bagasatikion, nagabe hasahatan ni hatani debata. Asa gabe akka Israel nai baru di bagasan Kristus sita toktong maka porsiai kita boleh hidup karena anugerah Tuhan. Kita diberi kegiatan bekerja, diberi kekuatan dalam aktivitas kita sehari-hari karena Tuhan yang memberkati, memberi kekuatan, kesehatan untuk kita. Jika hasil pekerjaan kita ada boleh yang kita petik, kita panen, molo marhauma pe, molo markubus sawi pe, molo mar 33 pe, molo pengusaha pe, molo pegawai negeri pe, manang pe nataulah hamuak kadungan, molo adok ta gotil, molo adok ta panen siap parbue ni ta halu jahoni, taingok ma, dada holanalani gugut tai. Alai tung na di dongani, tung na di ramoti, tung na di pargugui, tung na di pasu-pasu di batado, molubui hita manapu sian akka ulaot tai. Di pahingok mahita, asa Roma maduk mauliate. Asa beribadah dengan sungguh-sungguh mahita. Di bagasam mingkon, mulai Senin sahatu hari Sabtu, nunga dilehot tiki di hita mangula. Sagudang-gudangna, sagugugutta di lehon, gugudoho waktu di hita lau mangula si udotai. Alai di hari papi tuhonon. Di pahingok di batama hita muse, asa Roma hita beribadah, Roma hita martangiang, marminggu mahita, mamuji doho pasangap guarni di bata, naung mangaramoti hita di bagasam mingguan. Doktor Rom tapu bolon, hiaido ibana songno di jamitana. Gugu ni hata ni di bata, najinalom di minggu nasalpu olah ni hari Sabtu doi nina amangi ainu ngatung godang selama onomari diadupi huaka hamaolon bahkan gugum energimu nunga habis mangula-ulaommu selama onomari alani di hari Minggu di hari papi tuhonon Roma homuse mangala gugu siad di batanin naibana pakeommu di bagasam mingguan. Nanaing dohono ni amangi dak cukup. Holas sahalisa minggu hita rotu bagas joro ni di bata di bagasa sataon manang di bagasa sabulan. Alai songon nani ni hata ni di bata pituari. Napai ngotok bangso Israel doi molo pituari 2 hari di topa di bata di paingok jala di goparhoni dangadok sadatiki sian ari na pitui soingotom mumandok mau lihat itu di bata dangadok sada ari sian na pitui soingotommu pamasu-masuon ni di bata di bagasang ngulung. Tiada satu hari yang terlupakan bahwa Tuhan berkarya untuk kita pada hari itu. Sore mahamok kadungan di bagasang tikyo. Jala buhama hita pasahatuk piliata. Somalna moli tarengoti di hakawi pilihan. Torsongon na sensitif dua teh. Anggwa kadungan na hiatu harus matik. Bamimeng ko di tarengoti datuk pilihan persembahan. Alai molo di hakawi sipata ay hola pilihan doi tarengoti padito ninna do. Hapek topi ni mingguta tidak terlepas ibadah siap persembahan.
Dang naing manuhor. Holong ni roha doh pasu-pasu di bata hita marhiti pilihat tai bukan. Tetapi jika kita tahu memberikan persembahan kita kepada Tuhan di dalam ibadah kita sebagai rasa syukur, kita tahu seberapa banyak berkat-berkat yang diberikan Tuhan kepada kita. Dan harus dari hati yang tulus dan ikhlas. Unak songonan itu ni baritao. Mungkin ngahia dibagi hamuon alai lau paingot tum manungguli mamuse. Adong masa ada keluarga na tinggal sada huta. Adong opat sapi peliharaan nasida. Tuluma betina, satu jantan. Suatu ketika mereka mendengar khotbah pendeta di gereja bahwa Tuhan itu mampu melakukan mujizat, sanggup menjawab doa apapun yang kau inginkan. Jika Tuhan berkenan, Tuhan sanggup melakukannya. Sahat dijabu itu amat taimatu inatai. Saya cobai dulu Tuhan itu. Apa benar kata si pendeta tadi? Saya berdoa dulu kepada Tuhan. Ada 3 sapi kita betina. Jika Tuhan benar-benar mampu dan mau supaya sapi kita itu beranak dan anaknya kembar. Dua-dua mah anak nih sapi tai. Somal nato sadar kan jarang dua-dua. Alai do ibana mah moluboi do bayron itu hatta asa kembar anakna berarti gabe onom. Saya coba dulu dengan perjanjian 3 dari 6 untuk kita dan 3 untuk Tuhan. Allah memang keajaiban doi. Hira-hira sada 1,5 tahun maranak ma sapinau. Dua-dua onom. Luar biasa ini mana. Ternyata Tuhan itu sungguh benar ada dan mampu melakukan apa yang Dia inginkan. Dungido inat taima. Tapi jangan lupa Pak. Apa? Kau dulu janji hanya 3 itu untuk kita. Yang 3 lagi untuk Tuhan. Ido ibana posroham kuingok dui. 2 bulan, 3 bulan ngelebelga anak ni sapion. Ido inat taima. Pa leoma jabar ni tuhataina melalui gereja. Dungi roh amat tai, tunggu dulu. Ya masih 3 bulan, biar agak besar. 4 bulan, 5 bulan, ngabelga. Roh inat tai, idok, Pak, semakin besar nanti itu, kamu semakin tidak mau lagi memberikan. Sudah pasti nanti kamu hitung-hitungan Nina. Enggak, apa yang telah saya janjikan akan saya kasih untuk Tuhan. Hamu kadongan dung hampir 1 tahun sapi nai disadatiki pagi-pagi lawi bagaimana tu kandang ni sapi i dibereng ma tulu anak ni sapion mate tulu mate dungi berteriak ma ibana ido ibana ma apa ini natai sapi Tuhan telah mati. Bahasa sapi Tuhan mati. Iya, lihat. Ido inatai sia dia di botoho naos sapi ini di bata. Ai sohiado pe di do koko dia jabar nih di bata. Ido amat taima setelah tadi saya lihat 3 mati, saya putuskan bahwa itulah sapi untuk Tuhan ini wana to. Kamu kadongan buidu si patah hita song di ngulut tahun. Ada janji-janji. Molo songonot Tuhan, bainok kudu songonon. Molo lihonomot Tuhan, bainok kudu songonon. Molo malum sahiton, molo rorokak di burukon, molo rohagabio di burukon, molo dapo karejo di burukon, selesai. Sekolah ni anak kon, lianok kudu tuho. HP selesai. Dung dapot, dung jupang akan ata parsitai
juti tedak tulus dan ikhlas mengalehok kamu lihat tatu di bata. Dipaingot pohon dao. Tuhan bukan karena kekurangan harta. Tuhan bukan karena kekurangan uang. Namun Tuhan mau melihat sampai di mana kita tahu berterima kasih oleh berkat-berkat yang diberikan Tuhan kepada kita melalui ibadah kita. Porsea duau, HKBP Pakap Baru, Ruas ni Pakap Baru, sungguh-sungguh yang tahu berterima kasih dengan apa yang diinginkan oleh Tuhan. Dan kita semua adalah orang-orang yang terberkati. Amin. Begitu juga untuk anak-anak kami yang akan menyaksikan imannya pada hari ini. Walaupun di situasi new normal life, tapi kita masih berikan Tuhan. Untuk anak-anak kami masih Tuhan berikan kesempatan untuk menyaksikan iman percayamu. Waktu latihan kita Sabtu kemarin, Amang bilang bahwa Marguru Malua itu bukan hanya sekedar mendapatkan SIM, bukan hanya mendapatkan selembar SIM maka kita Marguru 10 bulan. Sering orang berkata seperti itu. Marguru mahoinang, Marguru mahoamang, au lahu sugut to mangarato, adong anak nihala nagaberokakmu sudah totar pasu-pasu. Seolah-olah Malua itu hanya mendapatkan SIM. SIM itu apa? Surat izin menikah. Ai moloso Malua dope dang boy martupol. Dang boy terpasu-pasu, dang boy marumah tangga. Jadi seolah-olah Maluai ada pemahaman untuk mendapatkan selembar kertas surat izin menikah. Bukan. Maluai itu adalah anugerah, adalah berkat Tuhan. Maluai itu adalah sebagai tanda, sebagai bukti bahwa anak-anak kami sudah sungguh-sungguh mengenal dan percaya kepada Tuhan. Bukan karena Bapak lagi kamu percaya sama Yesus. Bukan karena Mama lagi kau percaya kepada Tuhan. Tetapi oleh karena imanmu sendiri, oleh karena pengenalanmu sendiri, kau sungguh-sungguh mengenal dan percaya kepada Yesus. Bukan kata Bapa, bukan kata sintua, bukan kata pendeta. Kamu menjadi percaya kepada Yesus, tapi oleh karena imanmu sendiri. Amin. Oleh karena perkataanmu sendiri, oleh karena pengenalanmu sendiri. Bukan lagi kata siapa-siapa, aku percaya kepada Yesus, tapi oleh karena iman saya sendiri, sungguh saya telah percaya Yesuslah satu-satunya kehidupan dan keselamatan untukku. Pasti nanti kamu setelah Malua, mungkin kamu melanjutkan pendidikanmu di tempat yang lain, di kota yang lain. Mungkin kamu berpisah dari Bapak dan Mama. Mungkin kamu bukan lagi beribadah di HKBP Pekanbaru. Pasti ada tantangan yang akan kau hadapi. Di sekelilingmu selalu ada rayuan. Bisa rayuan materi, bisa rayuan pekerjaan, kamu disuruh meninggalkan Tuhan. Kalau kamu cewek, bisa dirayu dan dipengaruhi oleh kegantengan. Ya, ada laki-laki yang sangat ganteng kan? Kamu jatuh cinta walaupun tidak satu iman. Kamu rela mengorbankan imanmu demi kegantengan. Mungkin kau sebagai seorang laki-laki, ada yang merayu, ada yang mempengaruhi kamu. Seorang perempuan yang cantik, bisa juga kamu terlena, kamu terpengaruh, kau mengorbankan Yesusmu, mengorbankan imanmu oleh karena kecantikan maupun dengan kegantengan.
Namun ketika kamu pada saat ini sungguh-sungguh mengimani, bukan karena orang lain, sungguh kau mengenal Yesus adalah juru selamatmu, tiada yang lebih berharga daripada Yesus itu. Tiada yang lebih ganteng, lebih cantik daripada Yesus itu. Sehebat apapun kegantengan, sehebat apapun kecantikan, pekerjaan, uang dan lain sebagainya mau mempengaruhi kamu, kamu akan berkata tidak. Tiada yang lebih hebat daripada Yesusku. Tiada yang lebih super daripada Tuhanku. Karena kecantikan, kegantengan, kekayaan bisa mengecewakan dirimu. Sering kita tonton di film. Sering kecantikan, kegantengan, kekayaan justru merusak kemesraan dan kebahagiaan. Namun Yesusmu yang kau pilih, yang kau pertahankan, bagaimanapun situasimu, tidak akan pernah mengecewakan kamu. Justru Dia menolong, menguatkan, menyukacitakan, membahagiakan kamu sebagai orang percaya. Amin. Kami percaya anak-anak kami tetap setia, tetap kokoh, dan tetap menomorsatukan Tuhan di dalam kehidupanmu. Tuhan Yesus memberkatimu dimanapun, kemanapun kamu pergi, melangkah. Kami percaya, kami berdoa, Tuhan tetap memberkatimu. Amin. Martang yang Mahita. Bapa kami yang di sorga, puji syukur dan terima kasih Tuhan pada hari ini atas napas kehidupan, waktu, dan firman-Mu yang telah Tuhan taburkan lewat bibir hamba-Mu yang menjadi pegangan bagi kami Israel yang baru di dalam Kristus Yesus, yang telah Kau pilih, yang telah Kau tetapkan dan Engkau berkati. Terima kasih Tuhan, mampukan kami dalam setiap ibadah kami, dalam setiap persembahan yang kami bawa, kami berikan kepada Tuhan, sungguh oleh karena iman kami atas segala berkat dan penyertaan Tuhan. Kami berdoa buat anak-anak kami, anak-anak Tuhan yang sebentar lagi akan menyaksikan iman percaya mereka. Tolong Tuhan, kuatkan, mampukan, dewasakan hati, pikiran, dan iman daripada anak-anak-Mu, supaya mereka tetap mengandalkan Tuhan dikala ada godaan, dikala mereka menghadapi percobaan, bahkan badai-badai kehidupan, di mana mereka belajar, di mana mereka bekerja, di mana mereka tinggal, pasti godaan itu datang. Tetapi jika Tuhan berkenan menolong, memberkati mereka, kami tahu anak-anak kami, anak-anak Tuhan menjadi pemenang dalam setiap godaan. Terima kasih Tuhan atas firman-Mu menjadi kekuatan untuk kami. Amin. Kita puji Tuhan. Mari di Mahita laus tapasaha ma pilihan sada A, sada B dohok paduahon. Rede hita nomor 610 sada.
Asa masuk kita tu ulaon nama katidak kon hapor siaon. Tapuci matu hatta marhiti na marede hita sian bukede nomor 150 ayat sada. Cong ma akayanak kon diinganan nabe rap dohotaka natoras. Anak-anak semuanya berdiri di tempat masing-masing. Marhiti-hiti guarni di bata ama, anak dohotod di parbadia. Amin. Hamu alina toras ni danakon, di ida hamu doyan nakom muna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumolo madok mauliati hamu sadarion tu di bata, ala ni sudi asi ni rohana na sailaon, ay di pangulo do nasida rasi rasan waing, jalasanga di boto nasida hata ni di bata dohot dalan tuhangoluan. Ale tamado ingotom muna sadarion akka pabahena muna tuaka na komunaon. Aidang dilehot de bata akka danakon tuhamu asa adong donga-donga muna mangula ulaon sabing. Alai asa ditogu jala diajari hamudo nasida mangihuton hata ni di bata ido ubahen na dilehon. Ditanya ko kamu do ganup area na komunao na sailaon asa unang mago na sida molo dihilala hamu nuaing hurang ni pabahena muna taringot tuya na komunaon tama uduk kamu tu di bata manopoti salamuna atong martangiang mahita. Alia manami amani nasa natarguar ama di banua gijang doho di tanoon. Saitangihon matangiang namion. Jakon makadadanakon gabi anakommo asiroham lehon matodi porbadiai turohana sida asa gabi sisiamu nasida rodi saleleng nilileng na monotung nahurang pambahenan namin nasay laun tu nasida say sesamay say unang matargasip nasida cala unang loas mago manang isi nasida binahin ni pangalaho nami asimaroham sahatu tanganmu manasida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul ma akan atoras. Hamu akada danak nahinaholongan ni debata. Na jongjong do hamu nuaing di jolo ni debata na mamereng torus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo dohot sogoni rohani debata dang tarbahe kamu be marsidalian sogot di ari paruhumani. Molo ingot rohamuna dia ka ari ningolumuna naung salpui tama madok mauliate hamu tu debata ala ni sudi asini rohana. Jala molo diingot tamu akka pabahena muna naso ture imane yang dohot langgus ni rohamuna tuna toras muna rodi saluhut dosa muna tama marsak be hamu sadarion marningoti. Buat kamu maluhut na tutuhan Yesus asa disi sayalani mudarna nause humokko pardosa na manopoti dosana. Alai paubahamu marohamuna uhut pukahamu maparangi nai baru olat ni sadarion asa dalanan muna dalan nagogoti na marhapatian tuhangoluan sisa leleng ni leleng na. Atong alusi hamuma na husukutonon tuhamu di jolo ni debata dohot di jolo ni akadongan na pungu dison.
Na parjolo di parhatuturo hamdo hata ni di bata na ginuruhon mo na sailaon holani do dalan tuhangoluani. Na paduahon ono do hosian nasa roham tumudalhon saluhut dosa. Jala ono do ho tujulo anon mangihutok kata ni di bata rodi hasusu dan ni bohalmu. Napatuluhon olo doho makangoluhon hapor siao nasitongi na hinatidnak kon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan narobi doho di padan nai baru atong marpadan doha munuaing dohot di batana badiai di jolo ni huriaon tung unang osehamu say burju mahamu marningot saluhut nai asalam hot hapor siao muna martangiang mahita. Aliama nami jala di bata nami suruh matod di porbadia turohan nami be marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Ulehok kami marohan nami bahen inganam mo olat nion rodi saliling nililing na. Suraton jala sahapi matusi sude na kuoloy hami. Say paujung maulaw na pinuk kami di bagasan rohan nami. Ramoti mahami sa sudina unang tuhamaguan sogot manangisi siyak kami yon. Togu jala iring-iring mahami ganu pari asa sahat tami tuhangoluan na sora suda marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dako kamu majolo hapor siaw muna rap mahamu madok. Tau. Atong hudul mahamu. Atas si paingot di si Luciana Stefani Tapubulun. Om mapatiku, naing mamasi hahulonga kamu, songonau nama kahulongi hamu. Yohanes 15 ayat 12. Parangehon mahata di debata na ginuruhomi ay ido hanguluamu. Say bujuma horasi rasa mate, duwi lehonokku matuho tupal hanguluam. Hata si paingot di Siska Veronica Sianipar. Pinuji matuhani ganu ari
dok pedi papor sato tu hita, debatado mangurupi hita, pesalmen ono puluwalu ayat 20. Parangeho mahata ni debata na giniruhon mi ay ido hanguluanmu, say burju mahorasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Jaluhamu pasu-pasu siat Tuhan debata amata, dohok sian anak na Yesus Kristus, dohok siat tor di porbadia, sai didongane mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadingkan. Amin. Hata si paingot di si Cindy Leivana Lureni Bakara. Sai mangaranapi do mataku do pak akadoluk sia duya do ulaning ro pangurupion tu aku. Psalme 120 sada ayat sada. Parangehon mahata ni debata na ginuru homi ai do hanguluamu. Sai burjuma horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Renada Angeline Marbun, unang matalu ho di bahen hajahaton. Aleta luhon ma hajahatoni marhiti-hiti nadinggan. Rom 12 ayat 21. Parangeho mahata ni debata na giniruhon mi ay ido hanguluanmu say burju maho rasi rasa mate dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata, dohok sian anak na Yesus Kristus, dohok siat tod di porbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadingkang. Amin. Hata si paingot di si Sabrina Tio Larissa Merpau. Hata mido suru-suru ni patu jala hatiuro di dalaku. Psalme 110 sia ayat 105. Parangehon mahata ni debata na ginuru homi ay ido hanguluamu. Say burjuma horasi rasa mate dumilehonok kumatuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Stefani Wilhelmina Putri Silalahi. Alay ni naibanama, martua maka na ubege hata ni debata jala na upeopsa. Lukas 10 sada ayat 20. Parangeho mahata ni debata na giniruhon mi ay ido hanguluan mo say burju mahorasi rasa mate dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata, dohok sian anak na Yesus Kristus, dohok siat tol di porbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Berlian Eunike Kurning. Asa ramos samu merperbue hati goran merhite-hite Yesus Kristus. Bahin hasangapun jala puji-pujian di debata Filipi sada ayat 10 sada. Parangehon mahata ni debata na ginuru homi ay ido hanguluamu. Say burjuma horasi rasa mate dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Ruth Jessica Huta Barat. Laos didok muse tu paropuani hapor siyaw mido paluahoko mardame mahomuli. Lukas 7 ayat 50. Parangeho mahata ni debata na giniruhon mi ay ido hanguluan mo say burju mahorasi rasa mate dungilehonok kumatuho tupal hanguluan.
Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata, doho sian anakna Yesus Kristus, doho siat tol di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasanajat, jala dipargugui mahamu, patu pahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si sartika manulang, ain dada si panganon manang sinumon harajaon debata. Hati gorado dohot tadameon, dohot lasiroha di bagasat tod di perbadia. Rom 14 ayat 17. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluamu. Say burjuma hong rasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluamu. Hata si paingot di si Tesalonika panggabean. Nasa nagiot mangihuto na ho di suwadaho madirina. Dituhup ma silang na tu ibanay di ihuto maaho. Markus 2 ayat 34b. Parangehon mahata ni debata na ginirohon mi ay ido hanguluan mo say burju mahorasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamu pasu-pasu siat Tuhan debata amata, doho sian anakna Yesus Kristus, doho siat tol di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasanajat, jala dipargugui mahamu, patu pahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Angelita sartika pepayo sanenggulan. Marlasi roha mahamu makirim, marbengit di roha ma dehapur suhon. Jugul hokamuma tangyang. Rom 12 ayat 12. Parangihon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluamu. Say burjuma horasi rasa mate dugile honok kumatuho tupal hanguluam. Hata si paingot di si Janet Fiona si Tompul. Say jumolo maluluy hamu harajaw ni debata dongkot hati goranna. Dungi tabahonon na dusudi aka odeng tuhamuna. Matius 2 ayat 30. Parangehon mahata ni dibata na giniruhon mi ay idu haguluan mo say burju mahorasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata, doho sian anakna Yesus Kristus, doho siat tol di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasanajat, jala dipargugui mahamu, patu pahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Octavia Irianda si matupang. Jadi hidup Yesus matuibana, dapota tua do pangisi di jabo sedarion. Ai pinopar ni si Abraham donang ibana. Lukas 10 sia ayat sia. Parangehon mahata ni debata na giluruhomi ai ido hanguluamu. Say burjuma horasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluam. Hata si paingot di si Dina Iovita si Barani. Iyang gocholma rupa do nani idana. Alayang gojahoba roha di bagasad do nani idana. Sada Samuel bidusa pelonom ayat 7. Parangehon mahata ni debata na giniruhon mi ay idu hanguluammu. Say burju mahorasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata, doho sian anakna Yesus Kristus, doho siat tol di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasanajat, jala dipargugui mahamu, patu pahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si putri Yolanti Oktavina si Morakir. Pardenggan bahasa do Jehovah di saluhna. Jala dilinggom asini rohana do jadi jadian nasudina. Salme 145 ayat sia. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi ay ido hanguluamu.
Sai burjuma ho rasi rasa mate, duile honokku matuho tuppal hangduan. Hata si paingot di si Ramona Andri Lesmana Situmeang. Ope namangan manang naminuk pamu, manang dia pediulahamu. Bahe kamu masaluhut nai pasangapot debata, sada koren 10 ayat 30 sada. Parangi hommahatan di debata na ginirohon mi ay idu hanguluan mo, say burju mahorasi rasa mate, dungile hono kumatuho, tupal hanguluan. Jalo hamua pasu-pasu siat Tuhan debata, dohok sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok siat to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasanajat, jala dipargugui mahamu patu pahon nasana dinggan. Amin. Hata si paingot di si Clarissa Ohanna Simbulun. Asa sahata saswara hamu memuji debata, jala aman itu hata Yesus Kristus, Rom 15 ayat 6. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluamu. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Anya Maribel Simbolon. Ahu do panodang ni Portibion. Naso tu pamardalan di naholom na mangihutto naho. Di ibana do tahe panodang hanguluan. Yohanes 2 ayat 12b. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Say burju mahorasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamua pasu-pasu siat Tuhan debata amata, dohok sian anakna Yesus Kristus, dohok siat to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasanajat, jala dipargugui mahamu patu pahon nasana linggang. Amin. Hata si paingot di si Amel Kasia Melinda Marbon. Mertua ma nalabok roha ay tianon nasidado tanoon. Matius 5 ayat 5. Parangehon mahatan ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluamu. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Jessica Gloria Sinambela. Ayang go pungu 2 manang tolu pe marhiti-hiti guarho, say dong anakku donasida. Matius 10 ayat 20. Parangehon mahata ni dibata na ginirohon mi ay ido hanguluan mo. Say burju mahorasi rasa mate, dungile honok kubatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata, dohok sian anakna Yesus Kristus, dohok siat to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasanajat, jala dipargugui mahamu patu pahon nasana dinggang. Amin. Hata si paingot di si Evelyn Carolina Panggabian. Ikon oluado iba di debata asa di jolma. Launi Apostel 5 ayat 20 Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluamu. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Grace Tania Batubara. Say tangi homahata niya mangmo na tumubuhoko. Calaw nang toicho ni nang muyadung matuay bana. Poda 23 ayat 22. Parangehon mahata ni debata na ginirohon mi ay ido hanguluan mo. Say burju mahorasi rasa mate,
dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan di bata amata. Dohok sian anak na Yesus Kristus dohok siat tor di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat. Jala di pargugui mahamu patu pahon na sanadinggan. Amin. Hata si pengo di si Sarli si Mamora. Hamudo panodang ni Portibion. Tak terbaik so sai patar huta na di atas dulu. Matius 5 ayat 14. Parangihon mahatan di bata na ginurhomi ay ido hanguluam. Sai berjuma ho rasi rasa mate. Dubile honok kumatuho tupal hanguluam. Hata si paingot di si Purnama Ria Lestari si Tumeang. Alay na nang marlas ni ruha dohamu sangopas di bagasan sodang nai. Johannes bidu 5 ayat 35b. Parangiho mahata ni dibata na ginuruhon mi ay idu hanguluan mo sa iburju mahorasi rasa mate dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan di bata amata. Dohok sian anak na Yesus Kristus dohok siat tor di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat. Jala di pargugui mahamu patu pahon na sanadinggan. Amin. Hata si pengo di si Rosa Saptika. Ay nasa napatik boho dirina si Paurodo. Jala na Pauro dirina ido si patibon. Lukas 14 ayat 10 sada. Parangihon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluam. Sai berjuma ho rasi rasa mate. Dumilehonok kumatuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Fiona Magdalena sinambela. Odo pinangido ni rohani di bata naing bariahamu. Harorangin ni naing pasidingom muna. Sada Tesalonik 4 ayat 3. Parangihom mahata ni di bata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo sa iburju mahorasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan di bata amata. Dohok sian anak na Yesus Kristus dohok siat tor di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat. Jala di pargugui mahamu patu pahon na sanadinggan. Amin. Hata si pengo di si Grace Tiona Angelin si Tumeang. Unang magiburu roham ni dahalak parjahat. Jala unang mangapir roham naik maralialehon na sida. Koda 24 ayat 1. Parangeon mahatan di bata na ginuruhomi ay ido hanguluam. Sai berjuma ho rasi rasa mate. Dumilehonok kumatuho tupal hanguluam. Hata si paingot di si Margareta Deborah Eugenia Siagian. Bahenon ni asiasi ni akka si hatahon gabus. Akka na tinuruan ni panggora ni rohana sida. Sada Timotius bidu 4 ayat 2. Parangihom mahata ni dibata na ginurohon mi ay ido hanguluan mo. Sa iburju mahorasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan di bata amata. Dohok sian anak na Yesus Kristus dohok siat tor di porbadia. Sai didongani mahamu maraluhon na sanajat. Jala di pargugui mahamu patu pahon na sanadinggan. Amin.
Hata si paingot di si dea Kristi si hobi. Aida ngadong tabuat Tuhan sianganon. Jaladang terbuat kita agi ahala horuar. Sada Timotius sonom ayat 7. Parangehon mahatan debatan agi nurhomi aido hanguluam. Sai burjuma horasi rasa mate. Dumilehonok kumatu hotupal hanguluam. Hata si paingot di si Dewi Julianti Tumangkor. Dungo mahamu jala martangia. Asa unang bongot tamu tu bagasan pangujunan. Ay nagirgir dunia todii. Alay galedo iya daging. Markus 4 ayat 38. Parangehon mahata ni dibata na ginirohon mi ay ido hanguluan mo. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata. Dohok sian anak na Yesus Kristus Tuhatai. Dohok siat tol di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat. Jala dipargugui mahamu patupahon na sanadingga. Amin. Hata si paingot di si sherin kaninya si manukalit. Naso madongani ahu alok kumai. Naso dongaku papunguhon napasirakko doi. Lukas 10 sada ayat 20. Parangehon mahatan debatana ginuruhomi ai ido hanguluam. Sai burjuma horasi rasa mate. Dungilehonok kumatu hotupal hanguluam. Hata si paingot di si Helen Tesalonika Pasaribu. Martangiang mahamu. Asa unang bongot tamu tu bagasan pangujunan. Lukas 22 ayat 40b. Parangehon mahatan di bata na ginirohon mi ay ido hanguluan mo. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata. Dohok sian anak na Yesus Kristus dohok siat to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat. Jala dipargugui mahamu patupahon na sanaliga. Amin. Hata si paingot di si Patricia Marcela putri Situmora. Dibaheni masuhak majabu mabuan akapelian situtungon. Manggarar akabaga-bagak kutuho. Pesalmen 60 ayat 10. Parangehon mahatan debatana ginuruhomi ay ido hanguluan. Say burjuma horasi rasa mate. Dumilehonok kumatuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Betaria Pinarsita Tambunan. Ali debata saya si maruham dihami. Jala pasu-pasu hami. Say marsinodang mabuhim madongani hami. Pesalmen 67 ayat 2. Parangehon mahatan di batana ginirohon mi ay ido hanguluan mo. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata. Dohok sian anak na Yesus Kristus dohok siat to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat. Jala dipargugui mahamu patupahon na sanadingga. Amin. Hata si paingot di si Liva Grace Christina si Matupang. Om matahe halas sok kamu. Nauk tersurak guarmuna di Banua Gijang. Lukas 10 ayat 20b. Parangihon mahatan di batana ginurhomi ay ido hanguluam. Say burjuma horasi rasa mate. Dumilehonok kumatuho tupal hanguluam. Hata si paingot di si Stefani Saskia Sani Amanda Manik. Ay lahosal pupe sogot langit dohot tanoon. Anggo akahataki dang naulo salpu. Matius 24 ayat 35.
Parangi homahatan di bata na ginurohon mi ay ido hangoluan mo. Say burju mahorasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan di bata amata, dohok sian anak na Yesus Kristus dohok siat to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargugui mahamu, patupahon na sanalinggan. Amin. Hata si paingo disirut Naomi Kristina tapu bolon. Ida ma, nunga pola ahu manguhirhon ho, tubagasa tangatku buat jam. Jesaya 40 ayat 10a. Parangehon mahatan di batana ginurohomi aido hanguluamu. Say burjuma horasi rasa mate, dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Hata si paingo di si Stefani Batgrina Panggabean. Odo anak haholong aku, lomodoro haku mida ibana, tangiho kamu maibana. Matius 17 ayat 5b. Parangiho mahatan di bata na ginirohon mi ay ido hangoluanmu. Say burju mahorasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hangoluan. Jalo hamua pasu-pasu siat Tuhan di bata amata. Dohok sian anak na Yesus Kristus dohok siat to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargugui mahamu, patupahon na sanadinggang. Amin. Hata si paingo di si Elizabeth Kristina Sitijak. Di tangan nasiamu doga jang yumur. Jala dihabirang na doha murau dohot tamuliau. Oda tolu ayat 10. Parangihon mahatan di bata na ginurhomi ay ido hanguluamu. Say burjuma horasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Hata si paingo di si Lady Widya Erika Huta Barat. Ay ganup na makatida konahu di jolo ni jolma. Ido hatida konokku di jolo ni damang na di banua gijangi. Matius 10 ayat 32. Parangiho mahatan di bata na ginirohon mi ay ido hangoluan mo. Say burju mahorasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hangoluan. Jalo hamua pasu-pasu siat Tuhan di bata amata. Dohok sian anak na Yesus Kristus dohok siat to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargugui mahamu, patupahon na sanalinggan. Amin. Hata si paingo di si Kesia rotua fortuna si majutak. Jadi jojo mana sida tu Jehova di hagogotan nasidai. Gabe di balua ibana nasida sian hagogotan nasidai. Psalmen 107 ayat 6. Parangion mahatan debata na gnurhomi ay ido hanguluamu. Say burjuma horasi rasa mate, dubile honok kumatuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Alicia Octaviani Marito siahan. Napasali Jahuba do manangise na mardinggan basa tunapugos. Jalaibana mamalocon dinggan basa nai tuibana. Poda 10 ayat 10 Parangi homahatan di bata na ginurohon mi ay ido hanguluam mo. Say burju mahorasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan di bata amata. Dohok sian anak na Yesus Kristus dohok siat to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon na sanajat, jala dipargugui mahamu,
mangulahon na dingkan. Amin. Hata si paingo di silasri indah romana uliarta si tinja. Ai jalomuna dosa luhut nasa na pinangido muna di tangyang muna. Anggona porseahamu. Matius 21 ayat 22. Parangehon mahatan di batana ginuruhomi ai ido hanguluamu. Sai burjuma horasi rasa mate. Ngilehonokku matuho tuppal hanguluamu. Hata si paingot di sisin di Marta Erika Gultom. Tungtui se mahamilaho ali Tuhan. Dihodo hata hanguluan si saleleng-leleng na. Johannes 6 ayat 62. Parangi homahata ni dibata na ginirohon mi ay ido hanguluan mo. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Saya didongani jalahuma pasu-pasu siat Tuhan di bata amata doho sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadingkan. Amin. Hata si paingo di si sahat tua Mikael Nenggolan. Sada do narikot dipilih si Maria do tohap naudi dan si buato di sian ibana. Lukas 10 ayat 42. Parangehon mahatan di batana ginuruhomi ai ido hanguluamu. Sai burjuma horasi rasa mate. Dumilehonokku matuho tuppal hanguluamu. Hata si paingot di si Petrus Felix Agape Simbolon. Ali Jehovah huhaholong ido hajongjongan bagasmu. Dohot hasongkopan ni hamuliaommo. Pesalmen 26 ayat 8. Parangi homahatan ni dibata na giniruhon mi ay ido hanguluan mo. Say burju mahorasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalohamu ma pasu-pasu siat Tuhan di bata amata. Doho sian anakna Yesus Kristus. Doho siat to di porbadia. Sai didongane mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadingkan. Amin. Hata si paingo di si Kevin Christian Sion Siahan. Parmahan na dengan doang goahu. Di siaho parmahan na dengan ido hosana humokop akabiru-biruna. Yohanes 10 ayat 10 sana. Parangeon mahatan di batana ginuruhomi ai ido hanguluamu. Sai burjuma horasi rasa mate. Dumilehonokku matuho tuppal hanguluamu. Hata si paingot di si Rendi Matius Wijaya Manurung. Jala jauh maau jumpa di ari hagogotan. Asa hupalua ho. Asa dipuji ho au. Pesalmen 50 ayat 15. Parangehon mahatan di batana ginuruhon mi ai ido hanguluan mo. Sai burju mahorasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalohamu ma pasu-pasu siat Tuhan di bata amata. Doho siat anakna Yesus Kristus. Doho siat to di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadingkan. Amin. Hata si paingo di si Janter Federico si Matupang. Ubahe peho gabe bangso na bulun. Jala pasu-pasuok maho. Jala pasu-pasuokku babalgauku warmu. Asa gabe pasu-pasuku. Sada Musa 12 ayat 2. Parangeon mahatan di batana ginuruhomi ai ido hanguluamu. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dumilehonokku matuho tuppal hanguluamu. Hata si paingot di si Daniel Pendita Parningotan Siregar. Anak napistar palas rohani amana. Alejol manoto sahali do manangise napalea inana. Poda 15 ayat 20. Parangeho mahatan di batana gini rohon mi ay ido hanguluan mo.
Sai burju mahorasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata. Dohok sian anakna Yesus Kristus dohok siat to di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadiga. Amin. Hata si paingo di Siradot Febrian Hutapea. Peleho matu debata hamuliateon. Jala garari ma akabaga-bagami tuna tumibu. Psalme 50 ayat 14. Parangeon mahatan debata na ginuruhomi ay ido hanguluam. Say burju mahorasi rasa mate. Dumile honok kumatuho tupal hanguluam. Hata si paingo di sini Nikolas Kaisar Perlindungan Siregar. Ada ngadong nasotar patupa debata. Lukas sada ayat 37. Parangeho mahata di debata na ginuruhonmi ay ido hanguluanmo. Say burju mahorasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata. Dohok sian anakna Yesus Kristus dohok siat to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadiga. Amin. Hata si paingo di si Juanda Jonathan Harapenta Sembiring. Dai jalai dahamu dengan bahasa ni Jehovah. Mertua mabawa namar haposa tibana. Psalme 34 ayat sia. Parangehon mahatan di batana ginuruhomi ay ido hanguluamu. Say burju mahorasi rasa mate. Dumile honok kumatuho tupal hanguluamu. Hata si paingo di si Elroy Nathanael butar-butar. Ida masai urupan di Tuhan Jehovah doau. Tungi se manatuk manoruyahu. Ida masudi nasida matua songon ulos. Ngit-ngit mangat ton nasida. Yesaya 50 ayat sia. Parangi homahata di debata na ginuruhonmi ay ido hanguluanmu. Say burju mahorasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata. Dohok sian anakna Yesus Kristus dohok siat to di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadiga. Amin. Hata si paingo di si Betran Brilian Munti. Asa tolu do nahot ima haporsiaw pakirimo do taolong. Alay haholongo do na balgay. Sada Korin 10 tolu ayat 10 tolu. Parangeon mahatan di batana ginuruhomi ay ido hanguluamu. Say burju mahorasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Reindo Hatman Simon Simatupang. Moluadong na mga raduti hataki dang idaw ni ihamatean sa liling-liling na. Johannes 8 ayat 51b. Parangehon mahata ni dibata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Say burju mahorasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata. Dohok sian anakna Yesus Kristus dohok siat to di porbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadiga. Amin. Hata si paingo di si Arif Daniel Andika Silalahi. Alaini na ibanama. Mertua ma akan nau bege hata ni debata. Jala nau peopsa. Lukas 10 sana ayat 20-an. Parangehon mahatan debata na ginuruhomi ay ido hanguluamu.
Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungile honok kumatu ho tupal hangoluan. Hata si paingot di si Stephen Mario Sabam Huta Barat. Ai huraju mia kasih tau non di hasianganon. Hirana swadong do martibak ko kasangapon si papataron tu hita sugut. Romuelu ayat 10. Parangehom mahata ni debata na giniruhon mi ay ido hangoluan mo. Say burjuma ho rasi rasa mate. Nungile honok kumatuho tupal hangoluan. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata amata, dohok sian anak na Yesus Kristus dohok sia to di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patu pahon nasa nadingga. Amin. Hata si pengo di si Reinhard Alvarado Sinaga. Alai yang go hapor siauni, os niro hadui dia kasih hirimun. Jala pamotoan nato tu taringo tu nasolida. Heber 10 sada ayat sada. Parangehon mahatan debata nagi homi aidu hanguluam. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dumile honok kumatu ho tupal hanguluam. Hata si paingot di si Melkior butar-butar. Hapor siay matuhan Yesus asa malua ho dohot isi ni bagas mi. Ulan apostel saplono ayat 30 sadabe. Parangehon mahatan ni debata nagi niruhon mi ay idu hanguluan mo. Say burju mahorasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata amata, dohok sian anak na Yesus Kristus dohok sia to di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patu pahon nasa nadingga. Amin. Hata si pengo di si Vito Ricardo Simajuta. Jadi atu sambuma biar bida Jehovah. Jala jupako perbinotoan ni debata. Oda 2 ayat 5. Parangehon mahatan debata nang niruhomi ay ido hanguluam. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Valentino Rossi Panjaitan. Asamar parangena tama dituhani hamu. Gabe halomuan si tutu. Jala marparbuehon nasa ulaon nadingkan. Kolose sada ayat 10. Parangehon mahata ni dibata naginiruhon mi ay ido hanguluan mo. Say burju maho rasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata amata. Dohok sian anak na Yesus Kristus dohok sia to di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipargugui mahamu patu pahon nasa nadingga. Amin. Hata si pengo di si Samuel Andrew Mikael Sinaga. Ai dileho debata do tu hita tor di hagogon, tor di haholongon, tor di pangarajayo diri, dada tor di hata huton. 2 Timotius sada ayat 7. Parangehon mahatan debata nagi nuruhomi ai ido hanguluam. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Hata si paingot di si Andreas si Mangucong. Ay nasa na tinugihon ni Toddi ni debata, akaido anak ni debata, Romuelu ayat 10. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Say burju maho rasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata amata.
doho sian anakna Yesus Kristus doho siat to di perbadia saya didongani mahamu maralohon nasanajat jala dipargugui mahamu patu pahon nasanarika. Amin. Hata si paingo di si Mikael Parlin si majutak tod di doang gode bata asa akan martangi yang tuibana patut martangi yang dibagasa tod di dohot hasit tongan Yohanes 4 ayat 24 parangehon mahatan di bata na ginur homi ai dohamuluamu sai burjuma horasi rasa mate dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Hata si paingot di si Rafael Febrian silalahi ay hudungani peho dang tarhahua manangisi hola homagago ay torop do halak diahu di hutaon ulan apostel 10 ayat 10 parangihom mahata di batangi na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo say burju mahorasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata amata. Doho sian anakna Yesus Kristus doho siat to di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasanajat. Jala dipargugui mahamu patu pahon nasanadika. Amin. Hata si paingo di si Albert Fernando Huta Barat mertua majol mana toktong marhabiaran alai manangisi na manangkangi rohana madabu tu bagasan jiana Poda 20 ayat 14 parangeon mahatan di batana ginuru homi aido hanguluamu sai burjuma horasi rasa mate duwile honok kumatu hotupal hanguluamu. Hata si paingot di si Mikael Jos Ulianro Aritonang odopatik nata jalosia ni bana nama kaholongi di bata ima nama kaholongi nang donganna sada Yohanes 4 ayat 20 sada parangehom mahatani di bata na giniruhon mi ay ido hanguluanmu say burju mahorasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Jalo hamuma pasu-pasu suat Tuhan di bata amata. Doho sian anakna Yesus Kristus doho siat to di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasanajat. Jala dipargugui mahamu mangulahon nadingka. Amin. Hata si paingo di si Yohan Hadinata si mangusong mulo malemu sum bahin ibana mangaroti mulo maua si bana bahin ibana minumai parangeon mahatan di bata na ginuruhomi aido hanguluamu sai burjuma horasi rasa mate dungile honok kumatu hotupal hanguluamu. Jalo ma pasu-pasu siat Tuhan di bata amata. Doho sian anakna Yesus Kristus doho siat to di perbadia. Saya didongani maho maralohon nasanajat. Jala dipargugui maho patu pahon nasanadika. Amin. Tabigima ede puji-pujian na binoto na kaya na kota na umaka tidak ko kaporsiaw.
Jongjong makayanak ko naong makatidak kon hapurosyaw na di inganan nabi. Hamu akan pinarhamaw ni dibata nunga gabi dongan sahuria. Jala dongan sa panganok kamu mangaton parpadanan na badiay. Na arga situtudo hamu ditubus. Unang oloy hamu bedusa dohot sibulis. Ramotan ni dibata do hamu maranuhon pangagoy asal matoktong rohamuna tu ibana. Jala tugihonon na do hamu masuk tu harajaon banua gijangi atong martangiang mahita. Aliaman namin na di banua gijang asi maroham dinasida akan pinasahat nuaing tuho. Say ramoti manasida marhiti-hiti todi parbadia. Say pahot manasida di bagasan padan naung niulan nasida naking. Say parbadiay manasida di bagasan hatam asatarida hapurosyaw nasida tujuluanon marhiti-hiti parange nadinggan. Amin. Jongjong mahita sa luhut na marede mahita siyan bukwede nomor 140 siya ayat sada. Tangyak kumapilian na tapapungon tuadupan ni dibata martangyang mahita. Ali dibata amanami na di banua gijang, hodo haroroan di saluhu selehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulhok karajawmu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marahite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marahite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di banua gijang, sai pinorbadia magwarmu, sai roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di banua tongos songon na di banua gijang, leon matu hami sadari okang luas siapari, sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami siap pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor hom madamena tu todim. Mahudularna jadi ada kursi sakeluarga mak. Jarak kate, jadi marisi kosong. Sada kursi, sada keluarga. Tamulai masih jolon, amanginang. Adong jarak nggak dibayar dah, kosong bangku kedua baru marisi songoni. Bangku berikutnya ya Mang ya. Dikosongkan bangku berikutnya. Berisi kosong songoni romang unang taisi sude konarong jarak nga
Pahohoma sata mulai. Maret di Mahita nomor 152 ayat 1. Damen debatana sumurung sian salut roha, ima mangaramoti ate-ate dohot rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung amanami na di banua gicang. Asiroham topot mahami na pungudison. Adora kupanga kami ano perpadanan na badiyay. Leho matot di perbadia tuganup hami. Asa ditubuh kaporseon na mangulu di hami. Asa pos ituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami. Pergogoy mahami maswadaho diri nami. Asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuh kaporseon na mangului. Saitaiti rohanami. Asa lembalungu kami tu banua gicang. Asa say masiol hami paimay mahon. Haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naung pinarhamaul di bata, hita sakap nuang mangaton perpadanan na badiyay. Di bahini, tatibang maju molo manang natau hita marulaon na badiya. Asa unang hona uhu manang isis siyak kitaon. Ay hola naudu roha jala na manol soli rohana, ala ni pabainan na nasuture, jala na manopoti dosana, jala na porsia di asesani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton perpadanan na badiyay. Alayak kana dohot marulaon na badia, unang be dioloi sibolis, unang be tidak dati mardosa, tung padaw hamu marohamu nasiani, tung gotapok kamu mahosom dohot lati ni roha, alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus, naung mati jala naung mulak mangulu humokop pamu, asa tau hamu mangaton perpadanan na badia. Di baini tatak kasih majumulo rohat tabe, jala alusi hamu ma suku-sukunon jong-jong ma kuria. Na parjolo di parhatutu roham do halak pardosa ho siak katutubum dot alani pangalau sim di pati in debata molo di parhatutu roham dogma olo. Na marsak do roham alani dosami jala di pangido roham nang malua kon wangi sia dosam mulu songoni roham dogma olo. Di parhatutu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tu tano on panguluho pardosa. Ibana naung mati dohot mulak manguluho mokopo mamursan jala manesa dosam mulu songoni di parhatutu roham dogma olo.
Ulu roho manggota pos ya roham lati ni roha do tosum ni roha. Aku ni ulu roho mardengka do talak na mangarsai ho. Jalan ulu roho manesa dosa ni rohamu. Songon na pinangido ni roham. Sesaun de batasu de dosam. Molo songoni roham dogma ulu. Atong tapaudu bema rohata jalatato poti masude dosata. Ihuto kamu matang yang di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata ama nami merhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa godang dohami. Ajo jotu lau si hami patikmu. Tamado hona uhumu hami nuaing dohut sogut. Molo balat sonomu tu hami hobar tu pabainan nami. Alay alani godang ni asi dot tolong ni roham. Dohut alani anakmu Tuhan Yesus Kristus daung dilehomu humo kopami. Alani ubahin na hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Saya jalo mahami. Saya sama sudedu sanami. Jala lehotor di perbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo na sadusa duhut mangulako na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanood dope hami. Amin. Atong hamu akan namanopoti dosa muna. Jala na mawas di asi ni rohani debata. Sesahat matuhamu nahina porsiam muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok Tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite guarni debata ama. Dohot anak, dohot tod di perbadia. Amen ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say romah rajaunmu. Say saut malomoni roham di banua tongaun songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan di siapari. Sesa madusa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuami. Unak kami togi hutu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaun. Dohot tagugon. Rodi hasangapun saliling nililing na. Amin. Udul mahuria. Marede mahita nomor 150 tolu ayat sada. Kamu matona ni Tuhan Yesus lahu padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa sabu bordinain jutar jeli bana. Dok mama uliate dumi di ponggoli mai. Diparleo mato kasisiana hugut madidok. Jalo hamu ma jala pangama. Dagi kudoi nani lemo Tuhan matean humokopam. Bahin hamu masomoni, bahin parningota muna, ya. Jalan sudah sida mana dibuat ma panginumani, dok mama uliate, dumi dok matuna sida. Jalo hamu ma, sudah hamu manginum sian, dia panginumano padan nai baru mau marhite-hite juga. Nani usehon humok kopam, bahin hasesaan di dosa. Saya bahin hamu masoni, bahin parnikota muna, ya. Atong Roma hamu nungarade sude, ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Roma 22 keluarga, Uhud mahita marede.
Marede Mahita sian nomor 155. Marede Mahita Moses sian nomor 174.
jongjong mahita, jala marede mahita, dia carat tanakin nomor 10 pitu ayat sada. Nomor 10 pitu ayat sada. Tuhan debata ale todiku jalan nasa rohaku di bagasan memuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jala unang tung halu pahon dengan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalu makasahi musudena. Ibana paluah ko samsian hamagoan. Jala dileho tuho dengan basa do asini roha. Para si roha jala paringan basa do Tuhan debata. Lebat tarimas jala para si roha godang. Dang di bai tuhi tanah ho bartu do setta. Jala dang di baloso tuhi tanah ho bartu hajahatota. Songon asini rohani amama tu akana kona do asini rohani Tuhan debata. Dia kana makabiari ibana. Nunga takas di batu ruho debata holong ni rohana itu hita. Dina mate Kristus sumoko pita. Uju perdosa do bihita. Atong dalam malua mahita no ekserimasna. Dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di baini say pujion ni pamangaku do rohaku. Do nasa pabainaku do Tuhan debata. Ola nion rodi saliling-liling na. Amen. Tajalo ma pasu-pasu sien debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jalasi marohana midahu. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaurho madamena tutodim. Amin. Langsunglah kita berfoto karena sebentar lagi ada ibadah jam 3. Tak pakailah waktu.